Hello guys, tuin ka hi. Lin te hotel a bu kan diu hi o. Sa sa mam ti kan khol diu hi. Sa mo. Ngau ma. Auto a tou ding ding. Hello guys. Hello guys. Welcome to my TV washing machine installment. Lai Salen. Salen hin. Hat thei pen a Salen hi ong guys. Jong hin pen. Hello guys, tun kho hi. Koi tabang TV hen lang, washing machine hen lang. Ipi jong le. Ngai chat tan tan ama le. Lai hi. Installment la thei hin. Lai hin. Man pa min, ne pa sar pa min. Tunai kiang TV het ka la gun hin na installment na. Hoi thei mama jing. Washing machine hoi. Fit fit hin na. Ya pa khut thal ti. Aumna hi Salen sa, New Bazar Salen sa, sa ni. Kan la sa ni ve. Ahin. Washing machine ang umin. Installment a chu mo. Siam chet lan thei tu chu ti sa ha. Siam chet a mo. Ha lo a. Tin kala ku sui lo tu. Fridge, fridge na choi. Hoi mama jeng e. Ma that that ni. Fridge so di di hoi, guys. Chi fridge so hi. Tunai ka loinu toh TV khat ka la hon hin ke ning jong. Hoi koi tabang. Amun hi hello, im kha vang le. New Bazar Salen. Sa chan hi. Ani teni jong pha na pha hi, guys. काफी वाइड है उसके।